Dvni rø duwe gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 20 tut 2 ciq kèní 8 ciq hø Yesu zun lúngì we. Wervt àng kulvngá mì nø Simon Piter nvng Yesu shúngshì we koqcv́n pè yv́ng svng tuq ráì nø dvgv̀m kèní angmaqí vkàngpè svng lùv́mà kayv́ng gàlv́mà we nøngmaqí mvshaì wa nø angní lvngà svng dvtáòe. Wekvt Piter nvng koqcv́n wepè búngá mì nø dvgv̀m svng dìá mì. Angní lvngà tiqdø kulvngá mì we koqcv́n wepèí Piter svng dvjùké bǿò nø dvgv̀m yv́ng àng vzv̀ng tuqá mì. Àng ngǿmshì nø dvjaqò nìnø laqtung rì wa vrv̄lshì we yv̀ngòe. Inìgø vdùngrv́m svng nø àng mvgúng. Simon Piter nø àng mèpvng tuq ráì kvt lóngdøng dvgv̀m vdùng svng gúngá mì. Wekvt laqtung rì wa vrv̄lshì we nvng Yesu vgō møq we pàzip dùng gø laqtung rì nvng tiqyv́ngø mví dø dùrshaq shènvng zìng we svng àngí yv̀ngòe. Dvgv̀m svng vzv̀ng tuq bǿà we koqcv́n wepè gø gúngá mì nø rv̀ng bǿà rvt kv́m bǿì. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.